Aluukkut takulluuttuusarpara. KH, KH-jugunarpunga. KH-mut tikilluaritsi, KH, KH, KH spillerpoq, KH 3D Games. Aallartinnariaavoq, tupinnartua. Naluara sooq faanaasivali to. Naa. Tuta ingerlaritsinnariaavara, tuta story mode-eqarpoq, tuta misilissinnaavara, run two. Sani. Long time no see, Kafik. Cassie, it's me. I think I need to explain a few things. You were never supposed to go to the Pizzaplex. That thing in the sinkhole tricked you. I really don't know what it is, but it's been trapped down here a really long time. The Mex's security program was designed to keep it hidden, but you shut down the security. And now it's free. It's not your fault. I know you did it for me, to save me. But we can't risk being followed. I'm sorry. Gregory? No! Suua aaqqissimavoq. Teqqinniaat tigoqqillugu. Aallaqqaataanеққилариа. Aallaqqaataagattut. Now, talk to bitch. No, talk to you. God damn it. Restart tamaat. Qanoq pisimassaaq. Nacho. Really, really, really hate heights. Ah, because the dash. The narrator. I cannot see why. No flashbang. I got the mask. No! No, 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 no. Come on! I'm stuck up here. How do I get down? Nalunngilaa qaammartartoqarlunga kisianni eqqaamanngilaa qanoq qaammartartut ikissanerlugu. F G R. Crouch. Naluara sooq qaammartartut ikinnerlugu. No way I'm going in there without a flashlight. Nalunngilaa qaammartartorneq ujaringa. Crazy. Ammut. Ai. I'm sorry. Qaammartartoq. Qanoruna. Uanga kalattajaarsillugu aasiit aallartereerama. Sumummaa imaattornialerpunga uaniinngilaa. Uaniinngilaa. Aa, Naanngilaq. Ai. Taqqamani isernianngilaq qaammartaqarpugut misiginneqatigut. Taava misigisassarsiornerasi aallartikkoq. Jump, jump, jump. Qulanukassuunga, naa, soorunalimi naa. Qulanukarsinnaanngilanga una pissutigiinnarpara, una taanakarpissammat. Browns. No way. I'm lost. Are you joking me? Uangaasiit. Silaqaruma eqqarsaatigeqqaarniarlara taanna soorlu aqqutissara imaattuusussaavoq. We're in too deep. I'm unable to analyze the terrain due to loss of signal with the Mega Pizzaplex servers. Run backup power so I can reconnect. Suu, tassuunarsinnaanngilaq. Makku filmiliutit. Naluara sooq filmiliutit. Okay, illuatungiinnarpissaqarpoq. Aa. Warning, this is what? Are you joking me? Maria nittui karfissalik ilaa. Soorunalimi naa. Aa, security. Fanasi falitrian. Oh, we saw. Attuminilaarninngua. Attorsinnaat. Susinnaat. Oorinngilarluunniit. Tassanngaanniit toqoriasaq. Aristarti. Alattapaa. Ii, soqutaavallaanngitsorassaq neqqutingassaqaat. What is that? Turn the door onto the map. Yes. Close. I was almost a Cassie sandwich. Okay. Sikisinnaavunga. Ilaana. Naluara sooq taanna imaattornerlugu misilissinnaagakku, ilissitulli. Taava qanoq pisoqassanersoq, oqaluttuarissanngilara, takunikuunnginnakuluunniit, tuuta. Pam, pa, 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 pam. Hey! She's wearing my mask. It is not uncommon for bots to be sent into the underground to check the condition of the building. It's extremely dangerous for the administration to send technicians from the former Mega Pizzaplex. It's easy to connect to the bot through the mask and inspect the area, but I'm not too sure about its safety. Security? What are you talking about? None of this makes sense. Tarrittuniuk kisimi takuak. Kamiuaqqeqinnuungajaasut. Let go! Let go! I can't remove the mask. It's stuck to my head. Due to damage to the Vanny unit, the fasteners may have failed. Usually they come off by themselves, but you have a special situation. Assa tusarneerusa salloqittaatinngilas. A blocked user in the system has been detected. Security measures are being applied. Looks like the old dungeon critical failure protection system has kicked in. Communication with the servers will be lost by default. It takes a couple minutes for the power to restart. Keep the generators running and the exit will open when the time expires. Salloqittaatinngilassi. Tupannaaraluarpoq. Susoqartoruna. Qassit minutsiunereersinnginnami aamma. Paasinarsipajaarpoq. Toqunguma toqussuunga, toquniarlanga ila. Ja! Taamani pitutsinga. Saqoqingajappaanga. Salloqittaatinngilassi aatsaat taama spillimik pitutigisumik, qoqinganngunartigisumik. Sisamaannannguugaluaq. I hate this place. Chica? Taavami takanuni paarsaarfiginiarpara, eqqarsaatikka siulliit misissoqqaalaariarlugit. Toqqoqqallugu misilikkaluarpara. Immaqa saavani isigitinnanga. Qanormitaava paarsaarfiginiarpa? Siullermeertumik immaqa imaanganni. Nuannariinnarlugu kaaffissami. Maani tupassaava allarteriarluni nipitoorujuk. Taava. I hate this place. Chica? Ai! Uani kaajallappissat tamakkiinnariaappu. Uanga kalatajaajunnaringa uninngaqqaajusartarlunga. Arriitsunnguugaluarpoq. Taava Coco siulliulluni ikoneriaruni. Wee, wee. Hate this place. Chica? Uanerlikkaarput. Toqqatseraluaqaanga toqusaqattaama. I hate this place. Chica? The door is open. Good. I'm alive. I can't get the mask off again! Gregory! It's Gregory! Hey, that's my voice. Ah! Eat my chicken! Stand only, I know. Teqeqqumut piseriarlugu. Musileersinnginnami. Aa, taanna illiagama tupinnarumi so. Aa! Asseersinarumi pilersuuserlugu. No more games. Why? Here we go again. Here we go again. Here we go again. Here we go again. Everybody day. Ersilu pillugu. Tamatumulipeqassuugu. Everybody home. Are you joking me? It's my Rose. I can't get the mask off again. Gregory. It's Gregory. Hey, that's my voice. Ah! Shut the fuck up. Loadingerpoq. Taava. Aa! Yep. Aa! Hello. Tusaasannik siorsupaluluumigami. Pissutaartarfiit nuannarinngilakka, pissutigalugu uniortarama. You found me! Hey, Tokemi. What are you doing? Taakku, taamatut nuannarinngilakka pissutigiinnarpakka. Hi. You found me. Ja, ash. Yes. Are you joking me? What are you doing? Aa! Pingajuat qaqanga qaangissanerpaa. Uanga misigissuseqa taamaakkami allatut ajornaqaaq ilissitulli naalliuttarpunga. Halai. Matuammaarpara. Thank you, speed running. Bam, ba, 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 ba. What are you doing? It's gone! Ajorsimanngilaq. Taamaaleriarlugu naaniartarialerpoq aasiit. Qujanaq sinaarlugu pisinnarluarsimassasusi suusittamassivaa tullianut takuss. Bye bye. Screw this. I'm stupid. Ah.